Russisch, Französisch, Englisch, Spanisch. Bahasa Damit wir uns Rusia, in bahasa internationalen Prancis, bahasa Sprachengewirr Inggris, bahasa verständigen Spanyol können, untuk brauchen dapat wir Übersetzer berkomunikasi und dalam Dolmetscher. gudang bahasa Zum Beispiel internasional, für kita Vorträge mit membutuhkan internationalen penerjemah dan juru Referenten und bahasa. Misalnya mehrsprachigem untuk kuliah Publikum. dengan pembicara An der Universität internasional dan Innsbruck audiens werden am Institut multibahasa für di Universitas Translationswissenschaft Innsbruck. Übersetzer Penerjemah und atau Dolmetscher juru bahasa ausgebildet. dilatih Der di bekannteste Institut Beruf Studi ist sicher der Penerjemahan. des Profesi yang paling dikenal Simultandolmetschers. tentu Er saja hört adalah den juru Redner über bahasa. einen Kopfhörer und Simultan yang übersetzt seine mendengar Worte pembicara zeitgleich melalui in eine headphone andere Sprache. dan menerjemahkan Sein Arbeitsplatz ist kata-katanya die secara Dolmetschkabine. simultan ke dalam bahasa Daneben lain. gibt es auch den Tempat sogenannten kerjanya adalah stand Konsecutivdolmetscher. penerjemah. Tempat Beim kerja juru Konsekutivodolmetschen bahasa adalah spricht der bilik Redner und erst wenn der Redner penjurubahasaan. fertig Ada juga gesprochen yang hat, disebut juru spricht bahasa der Dolmetscher. berurutan. Dalam Als penjurubahasaan Gedächtnisstütze fertigt berurutan, der Dolmetscher pembicara dazu berbicara Notizen an, dan hanya setelah damit er pembicara sich selesai die berbicara, Redestruktur juru über die bahasa einzelnen membuat Merkmale catatan der Rede, untuk die einzelnen membantu juru bahasa Aufzählungspunkte zum menghafal Beispiel struktur besser merken pidato kann. atau In der ciri-ciri Ausbildung an individual der dari pidato Universität werden tersebut. die Nachwuchsdolmetscher auf den Poin-poin künftigen penting Beruf misalnya juru vorbereitet. bahasa Das junior Wichtigste ist dipersiapkan Praxis. untuk Das profesi Übersetzen, masa zum depan Beispiel auf mereka Konferenzen, selama pelatihan verlangt dem mereka di Dolmetscher einiges ab. Man muss schnell sein Hal und yang paling denken, dass penting adalah man praktik sehr spontan penjurubahasaan. sich an verschiedene Misalnya di Ausgangssituationen konferensi, anpassen kann, menuntut dass banyak hal man sich dari sehr juru bahasa. schnell, sehr stark Anda harus cepat dalam konzentrieren kann. berpikir, Das ist eine Anda sehr hohe harus dapat Konzentrationsleistung, die beradaptasi man beim secara Dolmetschen spontan braucht. dengan Und situasi yang natürlich braucht berbeda. man perfekte Anda harus Kenntnisse dapat in den beiden berkonsentrasi Arbeitssprachen, dengan mit denen man sangat cepat. arbeitet, Dibutuhkan und banyak einen sehr konsentrasi großen untuk Wortschatz, dass man menerjemahkan. jederzeit Dan tentu saja kita flexibel membutuhkan genug ist in pengetahuan seinen yang sempurna Ausdrucksmitteln, tentang das dua Gesagte bahasa auch wirklich kerja so genau yang wie Anda möglich wiedergeben gunakan zu können. dan kosakata yang Neben sangat banyak, Gesprochenen bahwa Anda müssen selalu natürlich auch Texte fleksibel aller Art übersetzt dalam werden. cara Um berekspresi Fachtext untuk übersetzen dapat zu können, menyampaikan braucht es apa yang telah exzellente dikatakan Sprachkenntnisse seakurat mungkin. und das Selain entsprechende teks lisan, Fachvokabular. teks dari segala Davon jenis tentu unterscheiden wir saja das juga harus literarische diterjemahkan. Übersetzen. Beim Agar literarischen dapat Übersetzen menerjemahkan arbeiten wir teks mit khusus, Texten, die ich sage mal, keterampilan dem bahasa yang Vergnügen sangat dienen, baik mit dan kosakata Romanen, khusus mit yang Gedichten sesuai beispielsweise, diperlukan. mit Bahkan Filmen auch, ketika kita wenn wir masuk ins ke dalam audiovisuelle und mediale penerjemahan Übersetzen audio, hineingehen. visual, Das heißt, da dan haben wir es media, mit Texten zu yang tun, berarti die kita etwas berurusan ausdrücken dengan wollen, die teks yang expressiv ingin sind, die nicht mengungkapkan unbedingt sesuatu einen yang direkten, ekspresif unmittelbaren dan Nutzen belum für einen tentu Kunden memiliki haben. penggunaan Im langsung Fachbereich. secara Auch für Filme langsung braucht es bagi Übersetzer. pelanggan di bidang Audiovisuelle spesialis Translation penerjemah heißt das dann in juga der diperlukan untuk Fachsprache. film. Das reicht von Transaksi Untertiteln bis hin zur audiovisual adalah Synchronisation. istilah Dabei teknis darf beim untuk hal ini, Übersetzen mulai nichts dari verloren gehen. subtitle hingga sinkronisasi. Namun tidak ada yang boleh hilang dalam penerjemahan. Harus ada durasi dan jumlah waktu tertentu dalam film tersebut. Film memiliki jumlah waktu tertentu dan seringkali lebih banyak yang dikatakan daripada yang dapat ditampung, sehingga harus dipersingkat. Tetapi sedemikian rupa sehingga secara alami memberikan versi yang sesuai atau tentu saja konstruksi tren. Misalnya dongeng, di mana semua karakter memiliki karakteristik tertentu, seperti bagaimana mereka berperilaku secara linguistik, sehingga kemudian dikonstruksikan lagi Das dalam bahasa Original wird sasaran, oft mehrmals misalnya dalam angehört, bahasa damit der Jerman. Übersetzer auch wirklich Sehingga alles richtig versteht. tercipta perasaan yang Ob sama. Dolmetscher oder Selain Übersetzer, pelatihan, di beide institut Berufe ini können juga am ada Institut penelitian für yang sangat luas dan Translationswissenschaft beragam di erlernt bidang werden. ini. Misalnya, Neben der kami Ausbildung sedang geht es hier mengerjakan auch um diferensiasi Forschung. yang memadai dari Die Forschung in teori unserem Bereich ist transaksi. ganz Kami weit telah gefächert und mengembangkan weit model gestreut. analisis Hier bei teks uns am untuk Institut penerjemahan beispielsweise sastra arbeiten dan wir an einer untuk adäquaten didaktik. Kami Ausdifferenzierung juga der telah mengembangkan Translationstheorie. model untuk Wir didaktik. haben Kami Textanalysemodelle für memiliki model literarisches analisis Übersetzen teks und für untuk die Didaktik in penerjemahan diesem sastra Bereich, dan die didaktik di momentan bidang ini yang ausgearbeitet saat werden. ini Wir sedang sind im Bereich dikembangkan. Kami Terminologieforschung sangat und kuat di bidang Terminologie penelitian Datenbanken sehr terminologi stark. dan basis Vielen data Datenbanken terminologi. legen wir an. Kami membuat Das heißt, basis wir data haben auch yang da berarti kami einen Praxisbezug. memiliki Und fokus dann sind wir praktik. derzeit auch noch stark Dan im saat ini Bereich kami juga kuat di medizinische bidang komunikasi media Fachkommunikation. spesialis. Es gäbe noch Masih sehr banyak viel lagi mehr yang harus aufzuzählen. disebutkan, yaitu profesi Übersetzer und penerjemah Dolmetscher, dan penerjemah Berufe mit yang vielen memiliki Möglichkeiten banyak und in kemungkinan einer dan sangat globalisierten diperlukan Welt di mit vielen dunia yang Sprachen semakin mengglobal unverzichtbar. dengan berbagai bahasa.